Dieser Beschluss veröffentlicht wurde, fand ich mich zufällig in London zu Besuch bei Ahmed Sakaev, als Litvinenko dreimal der Landsmann völlig blass im Gesicht sagte: „Wir haben ein Gesetz beschlossen, das geht gegen uns. Die wollen uns ermorden.“ Da wurde das erste Opfer, das zweite Opfer wurde Nura Ismailov in Wien. Es folgten mehr als fünf oder sechs Exiltschetschenen, die in der Türkei auf ebendolche Weise ermordet wurden. Und ich kann auch noch erwähnen den Skripal, der vor einem Jahr in London vergiftet werden sollte. Das sind alle schändliche, terroristische, staatsterroristische Akte, gegen die wir hier mit unserem Meeting protestieren. Ich möchte aber in diesem Zusammenhang auch dagegen protestieren, dass der deutsche Rechtsstaat mit Russland gemeinsame Sache macht und nicht nur mit Russland, sondern auch mit Tschetschenien. Хангашвили Зелим верна дуьхьал митинг ю Берлине дӀахьуш. Оьрсийчоьнан векалтана хьалха. Зелимхин доьзал бу кхузахь, йиша-ваша, кӀант, тӀаккха вайн нохчийн Ичкерин представительство, нах бу цигара, меттигера бахархой бу. Denn als die angebliche Straftat verübt wurde, befand sich Ruslan in Deutschland, er war 17 Jahre alt, also noch minderjährig. Sowohl das Landeskriminalamt als auch der Generalbundesanwalt sahen nicht mal den Anfangsverdacht. Trotzdem haben die Oberlandesgerichte, das Auswärtige Amt, das Bundesamt für Justiz zugestimmt und haben ihn ausgeliefert. Wir protestieren dagegen, dass Deutschland gegenüber Russland russischen Auslieferungsersuchen tschetschenischer Flüchtlinge nachkommt. Ich habe eine ganze Liste von Flüchtlingen, die ausgeliefert wurden. Das ist schändlich. Ich will noch mal ein paar Worte dazu sagen, dass ich, seit Russland in die Geschichte Tschetscheniens eingetreten ist, sich eine blutige Spur durch die tschetschenische Geschichte zieht. Es beginnt schon mit der russischen Eroberung im 19. Jahrhundert. Sie wissen, Imam Schamil hatte mit seinem theokratischen Staat 35 Jahre lang dieser russischen Eroberung Widerstand geleistet. Ахьмад, салам алейкум. ХӀара вай Маршо радион хьовсархошна йоккхуш яра аса тӀе. ХӀинца хӀун шу гулдалар бахьана оцунах лаьцна вистхир вацаро? Дала хир ву ас бохуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай метта гулдалар хӀун ду хьуна аьлча, вайна ма-хаъара дийца дукха ду уьш. ХӀокху ткъе тӀаьхьара 30 шарахь хилларш, лелларш. ТӀаккха хаза нехан санна дуьйхьа зенаш а хилла, хаза нехан санна баларш а хилла. Амма хи ца Ӏам ду, дика кӀентий дӀабаха а вай, цара катий юхь бакъдерг аьлча мостагӀчо. Делахь а, вай нохчий олуш ду-кх дуьйхьа кица. Вир хьалха яла ца хьокху дика дин аьлла. Дукха бу-кх уьш, уьш дукха а хилла. ТӀаккха оцара дуьйхьа бохкабелларш, нохчийн мотт буьйцурш, уьш дуьйхьа царна тӀе а тайна. ТӀаккха тахана дуьйхьа цигахь вайн гӀора ца хилча, оцу гӀора ца хиларна тахана хӀокху метта арадевлла дуьйхьа ду вай, ткъа вайна ма-хаъара, кхин ялх шо ду хаац цунна дуьйхьа, Венехь а вий, Исраилов бохуш, дийнна делкъехь вий. ТӀаккха Азербайджанехь а вийна, Туркойх а байъуш бу вайн кӀентий. Кхузахь дийнна делкъехь дуьйхьа, хаза нехан санна суна цкъа шозза гинера и, хаза баӀара къаьтта хилла и, мила ву и Зелам, Дала гӀазотехь войла иза, и Хангашвили и Зелам, вай нохчи ву иза, и Гуьржехь Ӏаш болчу оцу нохчех. Селхана томаре дӀавуллуш дуьйхьа и ролик а йиъна, хаза нехан санна дуьйхьа лерам болуш хиллера, хаза дукха нах бара дӀавуллуш. Дала гӀазотехь войла иза, Казбек, иштта оцу хӀокху Ӏедале хӀара Россин посольство ю хӀара хӀокхаьрга. Валлахь-биллахь, хӀокхарна моьттург бакъ дац, цкъа дӀа ма кхочур бу хӀорш, Дала кхачор бу хӀокхаьрга. Тхо дицделла доций хаийта вай, аша тӀехь лелош дерг. ХӀокхаьрга аша лелош дерг хьашт доцург дуй хаийта. ХӀокху меттехь долчу Ӏедале а, тхо шуна тӀе ма даьхкинера, иштта де а еш. Бакъ ду, аша тӀе а эцнера тхо. Амма кхин цхьа хӀума ду, цхьа жима ледара хӀума хета тхуна шух. ХӀун хета? Тхо лардар дац, жима иштта дуьйхьа, и ледаро хета тхуна. ТӀаккха иштта, оцу тӀехь иштта само яхьара аша. Кхин цхьа хӀума ду суна немцошка ала. Дуй баа йиш йолуш бен баккхийчарна а хуур ду иза. Вай нохчий дуьйхьа, эзар шо хьалха дуьйна дӀа нохчийн къам дуьйхьа, де эшнарг, тӀе а вогӀуш, тӀе а оьцуш, вай нохчашна юкъахь хӀокхара соьга пуьчча буттуьйтур бац. Немцо а ву, немцо хьабевлларш а бу. Суна а вевзаш вара хӀинца. Цхьа 30 шо хьалха велла иза, Мухьаммад бохуш. Тхан ден гергара стаг вара, махко лоруш вара. И вайн деэш заманчу вайна тӀе а веана дегӀана, вай тӀе а эцна, зуда а ялийна, беш а, латта а делла, цуьнан долу а деш, Ӏийнах суна хаьа иза. Вайн юкъахь гуьржий бу, вайн юкъахь гӀазкхий бу деэш баьхкина болу. Бакъ дуй, а? ТӀаккха вайн юкъахь дегӀана гӀумкий ву, вайн юкъахь суьйлий ву. Казакиш бу. Казакаш бу. Вайн боцуш къам дан дац, церан долу дина оха. ХӀинца а дийр ду деэш дерг. ТӀаккха иштта тхо деэш хьадаьхкина дара тхо хӀокху. Кхерадала даьхкина а дац тхо. ТӀаккха хӀокху Ӏедалшка, хӀокху меттехь долчу Ӏедалшка аша само яхьара, дина ладогӀахьара, ну кхин цхьа хӀума ду. Нагахь санна хьан само еш яц, йийр йолуш яц. Вай ваьш лар ца дечий дойр дац, ха? Дойуьйтур дац. Нохчийчун цкъа шена дика дича иза ца дисделла, шена гӀо дича иза ца дисделла. Шена дика дичун дика а дина, шозза сов, амма гӀониг хьадоккху, хӀув гӀониг дийр. Иштта оцунна гулделла доккха кара дац. ТӀаккха хӀокху посольство хьалха хьакхара. Ну, кхин цхьа хӀума дара, хӀора дӀакхочуш бахкара хӀора шеца. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду хӀара. Демократи ю аьлла. ХӀокхеран Ӏедал иштта ду хьуна, нийсо езаш ду аьлла. ХӀара Европа, Америка, хӀара Запад. Оха тхо дуьйлалучу заманчу 30 шо хьалха. ХӀара а ву дӀаволавелла тӀом а бина. ХӀара а ву иштта, со а ву, хӀокху тӀехь лелаш. Делахь тхо-м хьалха Делан дуьхьа дара тхан, бакъ ма. Со, хӀокху демократи хилча, хӀокхара хӀун дийр ду хьуна, бохуш, бори ма бара оха. ХӀокху дуьненан низаман, юкъара низаман тӀе а тийсаш, бакъонца болу некъ бен, тхо бийр болуш дац. ХӀокхеран низаман тӀе а тийсаш, дуьненан юкъара низаман тӀе а тийсаш. Оха маршо кхайкхийнера, президент хаьржинера, конституци тӀе а эцнера, пачхьалкх кхоьллинера. И кхоьллинчхьана дуьйна дӀа. ХӀокхара хӀокху дуьнено это внутреннее дело России бохуш. Кхетий ахь? И мила ву и? Цхьана нохчийчун цхьа бӀе ах бӀе кхочу ша? Шайн кеманаш, шайн танкаш ялийна, кхидетташ. Иштта йолу дайа а дайина тхо. Амма бакъдерг аьлча, дуьхьало йина, хӀокху дуьненна а хууш. Цкъа цуьнан мах хадор бу. Тхо кхузий гулдалар хӀун ду хьуна аьлча. Хьашта и Макрон бохуш ву, Францин пачхьалкх, паччахь ву иза. Вайна цунна ала хӀума гӀерташ дац, и Франци ду хьуна хаза нехан санна. Ага ма ду демократи хилла бохуш, меттиг ма ю, йолуш ма ю цигахь. Вай хьуна, Англехь ду хьуна Полоний Литвиненко вийна, оцу гӀазкхаша вийна хууш ду, Путин гӀара. Важа хӀинца Скрипаль бохуш берш дӀасадоьхна балаза бойла. Вай, шайн цӀенош лоьхуьйтуш, вай тишдан гӀерташ хьуна, шаьш долчохь 1989 шарахь. ЦӀенош лоьхуьйтуш, бийшина Ӏахкуш болу нах бац, уьш бойуш. Иза и цара дина хууш ду. И Литвиненко а вийна цара. Вай, террористаш ду боху бах нохчий. Террористаш и Россия ю-кх. Церан Ӏедал ду-кх. Коьртехь и Путин ву-кх. Кхин цхьа хӀума ду-кх. Тхо дайа деза. Валлахь, ва биллахь, таллахь, ма бакъ дӀалур ма яц. Ас со тӀаьхьарна нохчий ву-кх. ХӀинца дӀабоьлхуш бу СайтӀимехьара, Ибрагимов СайтӀимехьара, цхьана баттахь. ДӀабоьлхуш бу уьш, цара хӀун боху? Тхуна бакъо нийсо еза боху цара. И бакъо нийсо юй, цхьа нохчий дийна волу Шайх Мансур дай юьтур йолуш яц. Оцу тӀе гӀертар долуш ду-кх тхо. Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда. Дайа деза тхо цара. Со велча хазахеташ ву хин сайн къоман маршонна, оццул пистолаш вац со. Оцу Жохар Нурдайн цо элира ша хьовзийча. Ша оццул пистолаш вац. Нохчий къом бакъ бу де вон. Со хӀинца со вийчий доху чекх дӀаволуш вац. Ас тӀехь со велчхьана. Иштта эзарнашка нохчий буй хаьа суна. Со уггаре гӀийниг ву. Иштта цунна гулделла тхо. Шун Дела реза хуьлда кхуза дахкарна. Реза хуьлда. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза. Дукха дац цо. Салам алейкум. Дала декъал войла шу, да. Зелимхин кӀант ма ву вуй? Иштта хӀун эр дара, Зелимха верх? ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, мила ву хьан да вийнарг, цунна тӀехь лаьтташ верг мила ву? И вейтина. Немцойн полицейшна сомнение, гӀазкхий баьхкина. ГӀазкхичара вейтина. Журналист я, Сокол Путин. Хьан ма шо ду хьай? 13. 13 шо ду дуй? Хьай ненаца, вежаршца, доьзалехь вехаш ву хьо, вуй кхузахь Берлине? Кехат делла тӀелаьцна вуй? Дала тӀаьхье дойла. Дала. Зелимхин йиша, хӀусамнана а ю. Кхузахь яьӀна доьзал бу. Рубати, хьо-м ца хуьлу йист? Онлайн, онлайн. Рубати, шаьш дахкар бахьана дуьйцуш иштта. Йисхила шин кхо дешца. ХӀун тахана кху лаьхкан, центре Европы уггар демократическая страна, безопасная страна ю бохуш йолчу пачхьалкхехь тхо дай а долийна. Хотя оха цхьа пхи шо ду цаьрга мохь бетташ бу. Тхуна тӀаьхьабевлла нах бу, тхо дай арабевлла нах бу, тхо список юкъахь ду. Именно Зелимхан хьокъехь арадовла вай тахана, нохчийн къонах, центре Берлина вийна, Гуьржийн махкахь, шен Ӏожалла ца хилар, масийтта покушенича араваьллера, а хӀинца кхузахь кхаелли церан цу гӀаз, цу боьха монстре. Дала гӀазот къобалдойла цунна. Тхо цунна дуьхьал дуй, тхуна расследование ян лаьа до конца. Тхуна баьхке, куьг баьхкина мила ву хаа лаьа, и гӀазкхичунна гӀо дина болу нах муьлш бу хаа лаьа. Тхуна полностью. Тхуна полностью цу хӀума, цу куьг баьхкина карийна ца Ӏаш, цунна гӀо мел деш хилла мила ву хаа лаьа тхуна. И доьху боху Ӏедало. Рубати, Исраилов вийра-кх Венехь. И велале хьалха иштта чӀогӀа тесна ма дитари дукхахболчу нехан гӀуллакхаш дац. Суна кхерам бу, суна тӀаьхьабевлла нах бу, тӀаккха къайлаха сервис ю бохуш, дуьйцуш лаьтташехь, Венера Ӏедал а цхьа тидам ца. ХӀинца кхузахь хӀун хир ду аьлла хета хьуна? И цхьаъ велалц меттах долуш Ӏедал ма дац. ХӀинца мукъане тергам бийр буй те мухӀажиршна вайн нохчий? По-любому мы будем этого добиваться, потому что ихнее бездействие сегодня довело до того, что убили в центре Берлина. Именно церан бездействие бахьана долуш. Хотя не сотрудничество именно с теми, кто нуждался в этом убежище. Цара ца дар бахьана долуш, цара игнорировать дар бахьана долуш, тахана и саг вийна. Мы, конечно, будем этого добиваться. Цара кху дер, но мы думаем, что мы будем этого добиваться. Тахана хьажа, кхузахь хӀун ду, уггар чӀогӀа убежище нуждаться деш берш хӀокхара кремле дӀахьежош бу тюрьмаш. Разный тюрьмашкахь бу вай кӀентий, дӀабахийтина цара корочеш. Цхьа а баьхкина берш действительно нуждаться деш берш. Нуждаться ца деш, шайн золотой пистолет машен чу йохуш, шайн цунах видеош йохуш, тхуна кхерамаш хуьлуш, тхо шайх кхерамаш. Тхуна цара ца кхера Дала мукъ. А бац, и хӀумаш лелош тахана, они спокойно живут кхузахь. Спокойно буьгуш, буьгуш Ӏедало. А тахана баьхкина болуш болу нах депортировать беш ца бохуш бу. Конечно, из цхьа нийса яц кхеран лоьцуш направление. Но я надеюсь, хотя бы после этой крови они очнутся и как бы будут делать так, чтобы мы были в безопасности. Дела реза хуьлда, Дала паьрмет. Ахьмад, и заявление зачитать дийр ду хьо? Ага. Да, я. Абдул, хӀун эр дара? Маршалла хуьлда. Казбек, за заявление ду вай правительство. Жима чӀогӀа олуш. Ага, маса. Ага. Закаев Ахьмадигара заявление дӀадеша хьаьжча ву, Абдулла. Ну, заявление подписать от правительства. Правительстве, ну. Добрый день. Я вас видел, я с вами видео ещё опубликовал на чеченской редакции «Радио Свобода». Вы могли бы пару слов сказать, почему вы здесь, почему собрались? Хорошо, конечно. Я считаю, что я сам, как вы, наверное, предполагаете, не чеченец, да? Ага. Это общая проблема. Проблема всех политэмигрантов и проблема вообще как бы сохранения демократии в Европе. Что отравленные щупальца Кремля, можно сказать, протянулись уже до центра Европы, до Берлина. Средь бела дня в Берлине убивает политического, военного, политического противника российских преступных властей. И как это, и это воспринимается чуть ли не как в порядке вещей, потому что ничего другого, в принципе, и ожидать не следовало, да, потому что Европа успокоилась и проглядела, по сути, как восстановились эти чекистские структуры, да, длинные руки чекистских структур, которые убивали людей в Европе и в 20-е, 30-е годы, 50-е. Сейчас все это восстановилось. Опять они стали убивать политических противников. И это касается всех. Касается не только даже иммигрантов, касается прежде всего немцев и европейцев. Потому что угроза идет и к ним тоже, и прежде всего даже к ним. Потому что раз они у них в доме хозяйничают вооруженные бандиты из Кремля. А вы чем занимаетесь здесь? Живете в Берлине? Да, я живу в Берлине, я публицист, социолог, автор нескольких книг и множества статей в русской, немецкой прессе, европейской прессе. Кроме этого, я председатель форума Russischsprachige Europäer. Это ферайн, то есть общество русскоязычных эмигрантов, в том числе политэмигрантов, которые противопоставляют свой голос кремлевской захватнической политике. Как вас зовут? Игорь Эйдман. Игорь Эйдман. Спасибо вам за то, что пришли, за то, что участвовали. Спасибо. Оьрсийчоьнан посольство ю, векалт ю хӀара. Ну да, Владимир, я в Гамбурге не был, но, может, я здесь, в Берлине, нормально. Ну, как нормально. Всё. Посольство ю, векалт ю. Берлинехь йолу Оьрсийчоьнан векалтан хьалха гулбелла бу тахана нохчий. Кхайкхам бу язда шахьар Ӏедалшка дӀалуш. Язда. В связи с убийством нашего земляка, гражданина Чеченской Республики Ичкерия, Зелимхана Хангошвили, правительство Чеченской Республики Ичкерия за рубежом сделало заявление. 23 августа 19-го года в Берлине было совершено очередное политическое убийство. В парке вблизи Рейхстага выстрелом в голову убит чеченский беженец Зелимхан Хангошвили. Демонстративный характер убийства Зелимхана Хангошвили в общественном месте, в дневное время и при свидетелях имеет сходство с убийством политического беженца из Чеченской Республики Умара Исраилова, которое было совершено киллерами в столице Австрии Вене в январе 2009 году расстрелом в мае 13-го года почётного консула Чеченской Республики Ичкерия в Турции Медет Оглы, в марте 18-го года в Великобритании Сергей и Юлия Скрипаль стали жертвами умышленного отравления нервно-паралитическим боевым газом «Новичок». Правительство Чеченской Республики Ичкерия, действующее за рубежом, неоднократно предупреждало международную общественность об опасности заигрывания с преступным режимом, установившимся в России. Как известно, в Российской Федерации в июле 2006 года был принят закон об операциях спецслужб за пределами России. Террористические акты, совершённые российскими спецслужбами, унесли жизни бывшего президента ЧРИ Зелимхана Яндарбиева в Катаре, Александра Литвиненко в Лондоне, гражданина Чеченской Республики Ичкерия Ислама Джанибекова в Стамбуле и многих других. Правительство Чеченской Республики Ичкерия со всей решительностью отвергает циничную и жестокую практику, когда жизни граждан Чеченской Республики Ичкерия для международного сообщества превращаются в разменную монету при достижении собственных целей в экономике и политике. Мы рассчитываем, что власти Германии сделают всё возможное для привлечения к ответственности исполнителей и заказчиков убийства Зелимхана Хангошвили. Правительство Чеченской Республики Ичкерия обращается к властям всех стран Европейского Союза, предоставившие убежище чеченцам и гарантировавшие безопасность проживания на своей территории, приложить максимум усилий в вопросах обеспечения защиты чеченцев от актов насилия и убийств. Председатель правительства Чеченской Республики Ичкерия за рубежом Ахмед Закаев. Ахмед Закаев из Спасибо. Резолюция. Заявление. ХӀинца о меттехьа, о меттехьа, о меттехьа вистхир вашо. Хапар боху, Ӏакълаш боху, ЯрагӀиш боху, хапар боху. И сан йист хилар, дика дар, нийса дар боху хапар. Сан йист ца делахь даха аьлла. Йист делахь дика дар. Сан безий дар боху. И дуй хьуна, хӀокху Ӏедалш дӀадала, аша ду резолюци я. Шаьш реза ду боху, хӀинца шу реза дуй и резолюци боху? Куьйгаш айбийша реза долчу. Делахь а, массо а реза ву кхой. И резолюци хӀокху Ӏедалш дӀалур ю кхой. Немцойн Ӏедалшка лур ю, Австрин Ӏедалшка лур ю. Маца я чо бахьчунийн ден, я эш аьрдо леш дар тхо. Ах, аш дола деш дац, ах, хьех дола ца дийций ца довла ду аш. Ца аз ма ца довла вай. Ах, кхин цхьа а ма дарса шуьга массаде аш. Нохчий, йижарий, вежарий, хьан да а вара, хьо Деле дош, хьо Деле вара. Дуй бан ахьа муса. ХӀара цуьнан оьшург ма ю, бакъо тоьлур ма ю. Цуьнан шеко ма яц. И вай дӀабахана болу эзарна схьа болу кӀентий дуй тахана тишбеш делахь, Дала вай дика пайхамаро. Уьш тишбан йиш ма яц, тишбан барш ма бац. Церан накъост Дела ма ву. Сан Дела юкъахь сан цхьа массо нохчий гучуьлларг. Цхьа хӀума дай, нохчий бакъо. хуьлу. Дала декъал войла шу ваша. Гечдойла цунна везан Дела. Цу вер бахьанехь ала хӀума дарий цхьа, вайна хезна долу хӀумаш тӀетоха, схьатоха. Хангашвили Зелимхин йиша яра кхуза Берлинехь ехаш йолу. Куьйга бехке верг мила ву, ма хааделлий шуна цунна? Цхьа хӀума, кхин информаци хӀума. Шу цхьаьна Берлинехь дехаш ма дарий, сих-сиха тӀе доьлхуш, цхьаьна хан йоккхуш хилар ма дарий шу. Ларлолий и ша, шена тӀехь иштта Делан Ӏедал далахь, иштта цхьа ямартхой бу аьлла хетарий цунна? Зел. Реза хила. Дала тӀаьхье дойла везан. Иштта хӀусамненца, хӀусамнана ю. Хьан ма дарий ала. ХӀара вай Маршо радион онлайн еш видео яра иза, кхузахь дерг кхоуьйтуш, дӀадовзуьйтуш. Зелимхин хӀусамнана ю. Да, мо. Я, мо, а тӀехь. Амин, амин. Дала иман, собар лойла шуна массарна. Хангашвили Зелимхин хӀусамнана яра. Маршо радиона кечйина йоккхачу репортажехь кху дийношкахь, Дала мукъ лахь, кхунна интервью иштта кхиболу цуьнан доьзалерчаьрца, политикашца, кхузахь болу цхьацца Ӏедал белхочуьнца яьккхина видео ган йиш хир ю Маршо радио сайтехь, YouTube каналехь. Кхузахь мох бу телефонца йоккхуш йолу, цундела ца хеза тӀаккха. Шайн хьал чӀогӀа дика дац йишигахь, хӀусамненигахь, цундела цаьрга цхьа мохь бетташ чӀогӀа алам бохуш, дехар дан, товш ца хета, цундела къинтӀера довла шу, хезаш ца хилар. ТӀаккха аса ма-аллара, оха дийношкахь цаьрца йина интервью, хӀума, йоккха видео вай Маршо радио YouTube каналехь, сайт тӀехь ган йиш хир ю. Истер вари? Ахмадин, немцойн матта яккхийча, чу кхосса ала баха. Немцойн матта яккхийча вай? Онлайн дӀавоьдуш. Российский. Оьрсийчоьнан посольство ю, цу неӀаре дахана, гойтур ю аса. Иштта. Векалтан гӀишло ю Оьрсийчоьнан. ХӀокхахь гулбелла нохчий бу. Botschafter, Russische Föderation. ГӀазкхаша юур ма яц нохчийн. Нохчийн маттахь. Вот союзы и боятся и защищаться. За эти союзы боятся. Да, да, ца вара. Ахьмад, и нах мел бу, ас хьадош дац. Здесь совершенно другая, полностью. ХӀара Берлинехь ду, Оьрсийчоьнан векалтан хьалха. Нохчий бу, Зелим Хангашвили вер бахьана долуш, гулбелла протест еш. Шаьш дехкар бахьана дац, иза алий, исала. Жим чӀогӀа. Войш вари хьуна иза? Войш вац, иштта веана хьо. Дальше. КхидӀа болчарна иза ца хууш, Деррис хила. Салам алейкум. Шу гулдалар бахьана дуьйцуш цхьа истар вацара хьо? Европейский Союз, шаьш тӀекъаьстина конвенци юкъа, шайн сацам бахана, хазар бахана, и сацам тӀехь шаьш ца совца дели, тахана а догӀна, вай ма хаьара догӀна, вай цхьана а къаьстина, вийна цӀа вахьийта Зелим ву. Цул хьалха а вайн ма хаьара массо а европейский пачхьалкхе дойуш ду догӀна, адам догӀна, дӀалуш ду догӀна, ницкъ беш бу догӀна, чудухуш бу догӀна, доьзалш дӀабохуш бу догӀна, шаьш тӀеэцар шаьш. Дола дийр ду аьлла, тӀеэцар шаьш. Дола дийр ду вайна, догӀна, беш бац, и дӀахаийта, догӀна, дӀадовзийта, Россия пачхьалкхе лелош бу догӀна, харцонаш хаьа, хаийта, юза хаийта, иштта вовшах шаьш тӀеэцна догӀна, сацам царна вай догӀна, дола деш дац, вай догӀна, Дала ма бахьана, леш дола даа хьовсуш, оцу кепара ваьш догӀна, лаза а дуьйцур дац, шеха а дуьйцур дац, догӀна, дойуьйтур дац, догӀна, и дӀахаа лаьа вайн догӀна, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкхаш болчарна, массо а къомашна. Цундела догӀна, иштта оцу хьокъехь гулделла ду вай догӀна, тахана догӀна, дуккха а догӀна, нах хила безаш бара, кхузахь делахь иштта шайн бахьанаш царна кӀезиг бу, Дала мукъалахь юха вовшахкхетча, хӀара дика коьрта вовшах а кхетар ду, масала лелош дика а догӀна, дика а дац, дика а дац. Деррис хила. Окей. Окей. Я веду прямую трансляцию чеченской редакции «Радио Свобода». Вы могли бы... Я сейчас буду читать на русском языке. Да? Ага, хорошо. Но я буду там писать. И у нас с вами будет интервью ещё, да, как мы договаривались? Хорошо, я сейчас... Хорошо. Нах жим-жим тӀебоьхуш бу аьлла хета суна. Тахана кхин хила безачуьнга хьаьжча дукха бац, Берлинехь мел нохчий бу хьаьжча. КӀезиго бу. ТӀаккха Оьрсийчоьнан оппозицера цхьацца жигархой бу кхузахь. Я бевли моьтту. Илья, Илья, ты подсъёмки делал? Да? Подсъёмки делал? Больше пяти. Да? А здесь нету? Здесь нету? Здесь у неё нет. Это Pro. Normal Pro. Тебе поговорим? Сейчас я должен его взять, потому что я не хотел просто мешать это. Ну, что у меня было в лайфе, он был. Где это женщина, о которой ты говорил, сестра? Нам надо с ней договориться, когда Покажи мне её. Вот красный. Не, не, не. С плакатом, да. Берлинехь ду, Берлинехь митинг ю дӀайоьдуш. Зелимхин. Оьрсийчоьнан векалтан дуьхьал дӀахьош ю хӀара митинг. Аюб, вистхила? Шош. Дахкар бахьана дац. Бу. А, окшоч. Тамаша, да. Ты тоже хочешь, её будешь записывать? Там муж стоял, там, грозный, видимо, и это, что-то такое. Мы договорились, что когда это всё закончится, как-то вот в какое-то место просто сядем. С ней, с ней. Проблемы нет. Да, да. Он стянет. Сейчас я иду. Нохчийн маттахь вистхир вара? Шаьш гулдар бахьана дац, везачу кхузахь. ЧӀогӀа. Алейкум салам. Зелимхан Хангашвили. Вай арадовла, вай вовшахкхета деза, вай хӀума вай хилча, тӀаккха заметить дийр ду вай. ХӀинца царна, хӀокху цхьа гуьржичуьнца къамел деш лаьтташ ву со, цо бах, следователь ву, следователь, и Дела гӀуллакх лело. Цунна Масхадов мила ву ца хаьа, цунна нохчи мила ву ца хаьа, цунна нохчи аьлча, ша цецваьлла ву иза, и шена хууш долу, вай цӀахь хилла долу хьал объяснить дина цо следователь. Георгий. Объяснить дича, цецваьлла ву боху иза. Цхьа тӀехьажан молодой жима саг ву, хӀуманах, вай Жима стаг вара, вистхуьлуш, юкъара елира вай, вистхуьлуш я. Хала дала йогӀу вай шимма сецчагара иштта. Цунна еш йолу расследование, цунах лаьцна дуьйцуш вара кхо. ХӀинца следователна нохчашкахь долу хьал ца хаьа. Масхадовца царна йистехь хилча, Масхадов мила ву ца хаьа. ХӀунда вийна ца хаьа. Вийна боху, российский спецслужба ю боху. Освещённый вац. Вай цӀахь долу хьал, Россехь долу хьал. ТӀаккха ша къамел дечу хенахь, гуьржичу вац, къамел дечу хенахь, кхеравелла, кхоьруш вара бах. Кхоьруш, хӀунда хир ву иза, аьлча, уже государство. Аса Дела хӀета-вета дӀалур долуш ду, соьга ма дийца, лагӀа уьш а вац. Генерал вуй, Германия, Бундесштат. Цуьнга дӀалур долуш ду. Иштта и хьал ду, и ца хаар хӀун ду? Ца хаар бахьана хӀун ду? Цу Ӏедалца, следователь. Вай ара а долуш, вай вовшах а кхеташ, вай ца дийцар ду. И ду цхьа бахьана. Цундела вай нохчий ду иза, хӀинца, со университетехь доьшуш ву, тӀаккха цига вахча университетехь. Къоман мила ву аьлла хаьттича, аса нохчи ву, нохчи, мафи юй, бандит вуй, герз вуй, хьуьнаш ду. Бам бу, массо къоман юкъахь бу дика машенаш, амма вай нормально ТӀаккха иза, оцун следователь гӀуллакх луьстуш волу, цу кепара жима стаг вай цӀахь долу хьал ца дойуш, и муха нисло оцунах цец ма ваьлла со иза. Иза Берлинехь, главный следователь, ЛК, федеральный, берлинский земля, главный следователь. Цунна ца хаьа бахьана, цунна ца хаьа, цунна хӀунда ца хаьа. Цуьнга и цхьаьнгахь кхайкхам бан беза аьлла хӀума хетий хьуна иза, хийца аьлла, хӀунда аьлча нохчийн хьал дойуш волчу стага вон муха лелор ду иза, политический ма ю иза, но. Гуьржичо, ша цунна шена хӀуъа чӀагӀо, шена мел объяснить дина ша, дийца ша бах. Цуьнгара номер хьаэцна ас, цуьнан адрес хьаэцна ас. цхьа Дала мукъалахь, цуьнга телефон тур ю ас, цуьнга объяснить тур ю ас. Сайн ца вон, цаьрга хетар. Иштта, и хӀума дан нийят долуш ду вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дорогие друзья, дорогие чеченцы, вы все знаете, как... Самат! Самат! Чувствовать вашим народом я, когда я начинал говорить, рассказывать все ваши геноцидальные вот эти события, ваши эту историю, я ещё раз хочу на русском языке объяснить, почему мы именно на перед русским посольством организовали вот этот наш протест. Вы так читали, что Россия завершила это страшное преступление. Убили этого милого человека Зелимхана Хангошвили, с которым я дружил 2,5 года. А это такое страшное преступление, что мы должны этот протест выразить перед русским посольством, которое на это убийство отвечает. Только что сегодня в газете было написано, что уже доказание есть, что этот убийца был агентом ГРУ, который даже фальшивная идентичность, фальшивый паспорт, визу он получил в французское посольство. Хотел через Францию ехать, чтобы его дороги не закрыли и так же улететь. Мы сейчас ещё раз выразим наш сильный протест против этого преступления. Это просто страшно, если Россия продолжается убивать в центре Европы это людей, которые они считаются с вами врагами, которые действительно совсем безвинные, совсем достойные, совсем честные люди. Я включусь в этот протест. Тоже против практики немецкого государства, что они выдадут чеченских беженцев, тоже почти всех совсем безвинных Российской Федерации. И в этот же день, 23 августа, отдали Россия Сослана Абубакарова, 19-летнего мальчика. Не было причины для этого, потому что он как будто совершил это преступление, если вообще совершил, когда ему было 17 лет. Он это не совершил в Чечне, а совершил, если вообще, в Германии. Не было причины. Наши это прокуратуры даже не видели это начало какого-то преступления. Всё-таки наш МИД, наш это Bundesamt Justitia дали это своё добро, что его видели. И несмотря на то, что я организовал некоторые статьи в газетах, большая газета по Frankfurter Allgemeine Zeitung, только об этом мальчишке, всё-таки видели. И мы включаем в наш протест против этой практики. Чеченских беженцев надо защищать. Не только в Германии и в Европе. Им надо дать здесь защиту. И полную защиту. Я буду сейчас требовать тоже, чтобы они тоже защищали наших активных политиков, активных чеченцев в эксиле, которым тоже угрожает уже постоянно, как Рупати Мицаева. Она опасается, наши консулы опасаются, все, которые поддерживают Ахмеда Закаева, это, в Лондоне. Мы должны требовать, чтобы они защищают этих людей. Средства для этого есть, это мы должны добивать. Такое убийство нельзя, чтобы оно повторялось. Это для нас гибель это Зелимхана большой, большой потеря. И особенно для меня, потому что он был моим другом. Он для меня не только был чеченцем, он тоже был также грузином. Как он ко мне пришёл, мы всегда тоже говорили по-грузински. Он мне принёс это грузинский сыр, гудисквели. И я вообще запрещаю чеченцам мне подарки принести, а ему это полагал, потому что он грузин. Я не будем его долго-долго вспоминать, он очень был честным, хорошим человеком. Я сейчас тоже буду требовать от нашей власти, что они это деньги, которые они нашли в квартире этого убийцы в Германии, это очень большая сумма была, чтобы эти деньги передали этой семье, чтобы его и его детей поддерживать. Спасибо, что пришли. Я сейчас официально закрою наш митинг, чтобы полиция может идти уже домой. Спасибо, что пришли. И сегодня я хочу вам сказать, пришли несколько очень известных, достойных немцев, как писатель Ханс-Кристоф Бух. Он несколько раз был в Чечне и писал об этом в своих книгах и поддерживали нашу работу. Были у нас некоторые редакторы известных газет, как Рихард Херцингер, несколько были здесь, как Барбара Эртл от Tageszeitung. И ещё был у нас учёный Уве Хальбах, который много-много десяток лет поддерживает наши работы. Он является членом нашей организации. И это же хорошо, что несколько немцев тоже пришли сегодня сюда. Я вызвал, конечно, очень коротко тоже немецких политиков, членов Зелёной партии, я вчера был на вечере, но это было слишком кратко. И для нас тоже проблема, что Чечня из-за русской пропаганды является тоже для немцев чуть больная тема. Кто занимается чеченцами, он уже не будет получить выбирателей, голоса по выборах. Знаешь, это все немножко стесняются близко подойти. Мы всё-таки должны это требовать. Надо заниматься чеченскими проблемами, надо их защищать. И надо окончить эту страшную немецкую пропаганду, которая направлена против всех чеченцев, которые находятся здесь, в Германии, в Европе. Чеченцы, которые я знаю, я ни одного чеченца не видел, который опасается это немецкого государства, который имеет в виду здесь срывать это Бундестаг или что-нибудь. Это всё чушь, это русская пропаганда, которая повторяет наши... И ихние агенты, которые Да, они вот это русские агенты, они здесь имеют, агентуры имеются, которые ведут эту работу. Да, которые И мы, которые немецкие, они с ними имеют отношения, особенно наши спецслужбы информируются у них. Это для нас очень трудно, потому что они успели создать образ чеченцев как исламиста, как террориста, как опасного человека. И единственное, что я всех спрошу, единственная слабость, которая меня конфронтирует в своей работе, это влияние чеченцев к насилию. Все криминальные акты, которые у меня, которые я должен помочь и так дальше, это драки, когда они попали в какие-то конфликты. Надо всем сказать, держитесь далеко от этого. Надо эту фамильную пути решить, как по вашей традиции. Не надо массовые это войны, там, в лагерях, как это было несколько раз. И воспитайте ваших чеченцев. Скажите им, каждое преступление, которое вы делаете, это падает на всех нас. И, к сожалению, есть тоже некоторые чеченцы, которые трудно себе здесь интегрируются, которые Специально провокаторы. Есть провокаторы, и с ними надо разбираться. Они разбираются, полиция. И вы должны все соединиться и помогите узнать тех чеченцев, которые работают для Кадырова, которые здесь есть. Провокатора до сих пор не поймали, который с золотым пистолетом бегает. Наказать. Будем это объявить в этом фильме, их работу надо окончить. И мы сейчас тоже требуем, чтобы они узнали, кто был помощник этому убийце. Что это один не мог узнать, Конечно, где живёт, адрес, передвижение. Ну, узнаём, если у тебя есть подозрения, скажи, я это передам полиции. Да, ты хочешь, чтобы меня сейчас убили? Тебе всё-таки убьют, и ты будешь рад, что ты... Альхамдулиллах, я за свой народ готова умереть. Спасибо, что пришли. Большой барка. Зелимхана вечно будем вспоминать. Барка. Нахман, я сейчас Митинг дӀаели, ас юха хоуьйту, Оьрсийчоьнан векалтана хьалха Хангашвили Зелимха верна хӀоттийна митинг яра Берлинехь Ӏаш болчу нохчийн вахархоша, цхьацца жигархоша. Эки, посмотри сюда.